Mae Prifysgol Abertawe yn lleoliad gwych mewn partir gyferbyn a bai Abertawe. Os ydych chi'n ystyried dod i Brifysgol Abertawe ac mae gennych ofyniad arbennig, bydd angen i chi wybod gan bwy y gallwch dderbyn gwybodaeth am sut gall y Brifysgol ddiwallu eich anghenion a darparu amgylchedd y bydd ei angen arnoch i fyw ac astudio. David Smith ydw i ac rwy'n astudio peirianneg awyr ofod. Rwyf yn astudio yn lefel 3. Mae parlus ymynyddol 4 plig sbastig arnaf sy'n anabledd eithaf sylweddol sy'n golygu na allaf gerdded, felly rwy'n defnyddio cadw'r olwyn dydanol i symud. Rwyf wedi dioddef ohoni ers i mi gael fy ngeni, felly nid o fe'n gwybod yn wahanol. Dewch i edrych o amgylch y brifysgol. Siaradwch a'ch darlithwyr am sut y gallant eich helpu. Mae'n hanfodol eich bod yn clywed ganddynt am y pethau y gallant ei wneud i'ch cynorthwyo. Siaradais y thiwtor am y cwrs am bob math o bethau megis y sim hedfan a mynd i fyny mewn awyren, labordau hedfan a phethau felly a meddyliais mae hynny'n apelio. Felly gofynnais iddo sut oedd yn mynd i gymryd rhan, oherwydd yn amlwg rwyf yn cadw'r olwyn. Dywedodd y byddant yn dod o hyd i ffordd i addasu. Roedd yn eithaf hoff o'r gonestrwydd yna. Nid oedd yn cynnwys ffigio bod ganddynt y cyfleusterau mwyaf anhygoel erioed, ond byddwn yn gwneud rhywbeth sy'n gwneud y tro. Byddwn yn cynnwys, a dyna'r peth pwysig. Mae darparu hygyrchedd i bob rhan o'r brifysgol yn her. Mae rai yn adeiladu'n hen neu adeiladu'n rhestredig sy'n golygu'n allwn bob amser ddarparu'r mynediad sydd ei hangen. Mae nifer o reoliadau y mae'n rhaid i ni lynu wrthynt, am fod adeiladau rhestredig yma, mae canllawiau'n llym iawn, ar gyfer yr hyn y gallwn ei newid ac yna allwn ei newid. Ond mae pob prifysgol yn gyffredin yn wynebu'r her honno. Cysylltwch â gwasanaethau preswyl os oes gennych unrhyw gwestiynau am letu a'r cyfleusterau sydd ar gael. Ar hyn o bryd, mae gennym amrywiaeth o gyfleusterau yn dibynnu ar anghenion cymorth y person. Ar gyfer myfyriwr sydd â nam ar ei gliw, mae gennym larymau sy'n fflachio a gobynyddion sy'n dirgrynu. Ar gyfer myfyrwyr sydd yn cadw'r olwyn, ceir ystafelloedd gwlyb yn yr ystafell ymolchi a gall addasiadau eraill gael eu cynnig yn dibynnu ar geisiadau therapydd galwedigaethol. Dechreuwch y broses letu yn gynnar a chewch y cyfle gorau o dderbyn yr hyn y mae ei angen arnoch. Ar gyfer myfyrwyr anabl sy'n gwneud cais fel arfer, cant ei hatgyfeirio i'r swyddfa anableddau a fydd yn cysylltu â ni ynghylch unrhyw ofynion penodol a allai gael ei ystyried. Anogir myfyrwyr i ddod i weld ein cyfleusterau a siarad â ni am ei gofynion penodol fel bod gennym rybydd o flaen llaw am y math o gymorth y bydd ei angen arnynt. Gallwch siarad ar swyddfa anableddau am y cymorth sydd ar gael a dysgu am yr hyn y mae angen i chi wneud i sicrhau bod pob peth yn ei le erbyn i chi gyrraedd. Yn ei hanfod, rydym yn wasanaeth cyngor ac arweiniad ar gyfer myfyrwyr anabl. Felly, rydym yn cefnogi'r myfyrwyr o adeg cyflwyno cais nes iddynt traddio. Ar ôl i fyfyrwyr dderbyn cynnig lle ym Mhrifysgol Abertawe, ac os ydynt wedi nodi anabledd ar y ffurflen gais, mae hynny'n wych, oherwydd ar ôl hynny, mi allwn ni wneud rhywbeth i'w helpu nhw. Gallwn ddechrau cysylltu â'r myfyrwyr i'w cynghori am y cymorth sydd ar gael yn Abertawe a chael mynediad i'r cymorth perthnasol y gallai fod ei angen arnynt. Rydym yn annog yn gryf bod fy myfyrwyr yn datgelu anabledd. Gwn fod rhai myfyrwyr yn tueddu peidio datgelu eu hanableddau a gall fod hyn yn anodd iddynt gynnwys y wybodaeth honno ar ei ffurflennu cais. Ond yn sicr i ni, mae'n rhywbeth sy'n wirioneddol fuddiol. Gall arian at bywyd campws helpu i wneud synwyr o fenthygiadau myfyrwyr a rhoi gwybod i chi am unrhyw gymorth ariannol ac ariannu sydd ei hangen arnoch. Mae arian at bywyd campws yma i helpu pob myfyriwr presennol a darpar fyfyriwr gydag unrhyw ymoliad ariannol sy'n ymwneud â chyllid myfyrwyr, buddaliadau, cyllidebau. Rydym hefyd yn helpu gyda phethau ymarferol. Nid astudion unig mohoni, mae chwaraeon yn rhan enfawr o fy mywyd i. Rwy'n chwarae camp o'r enw boccia. Mae'n fath o gêm fel bowlio ar gyfer pobl sydd ag anableddau sylweddol, felly rwy'n ffitio i mewn yn iawn.
Gall myfyrwyr yn Abertawe ddefnyddio cyfleusterau safon Olympaidd wrth ymyl y campws. Rwy'n hyfforddi yn y pentref chwaraeon. Rwy'n defnyddio'r ddau gwrt am ei bod yn gwbl wahanol. Yn Abertawe, rydym yn dymuno gwneud popeth y gallwn mwyn i chi lwyddo a chyflawni eich potensial lawn. Roedd Llundain yn anhygoel, roedd y pentref yn fendigedig, roedd y cyfleusterau'n wych, roedd yr awyrgylch yn anhygoel. Na'r cymorth rydym yn ei roi yn caniatáu i chi fwynhau bywyd myfyriwr a chael y gorau o'r brifysgol. Derbyniais fedal efydd fel rhan o dîm a medal arian yn y ras. Siŵr o fod ni fyddaf yn ei brofi eto, ond roedd yn sicr yn werth chweil ar y pryd a byddaf yn ei drysori am byth. Roedd yn anhygoel.